na jamir, ni kümtuku aser ni aotsür lir, aser ni Mokokchung town nung alir. Ni tang tar nunger otsü ashitsüba tenüngji Lichabai Yartsüngsangi Jaokba. Mapang ka nung Lichabai Shiruru aser ozü sangnu ajak par Kimai Yartsüngsangi Jaok. Anungji Shiruru aser ozü sangnu ajak tebu Lichaba Tsüngrem Kimai Tsüngsangi Aotsü renem. Iba mapang nung yimyi ozü aser koya tena temba liasü. Yimyi ozü ya oshi tapu aika shia aliba ozü ka asünung, pa sübu tsübu koya nem asa yangludaktsü. Kodang koya yimyi ozüji sübutsütsü tenzük, pai yimyi teben tazüng nungi tenzüka tamimi metepa metepa aji jungjunga metepteter teben talaklen tang tilaka ananga toktsü. Aser aji tereprangtsü kanga junga yutsü. Yimyi ozü jagi pa teben meyipa reprangdang nung tebenji kanga junga yanglutsü alibaji ngua yimyi ozüji kanga pela. Aji sür yimyi ozü jagi koyaji sübutsütsü tenzük. Lai koya tebenji jungjunga menoka yanglua alidang, o lungdong ani ta arer osang sangoktsü nung, yimyi ozüji koya tebenji aritepa menokjin dang menok, aser koya tebenji pelung pelunga aser ano teben talaklenji pu aju ajua menoker yutsü. Koya pa teben kanga mejungi yanglutsübaji ngua, yimyi ozü dak kanga mepelai aküm. Ibaji ajanga tena pilatsüsa aküm. Tanü tashi koya o yimyi ozü na tsükchir ta jembir. Yimyi tebenji tereprangtsü tajung asünung asen tsüraburi aji sübu sülemtsü tajung ka küma, parnoki tenarong nung azü aza anur benjong bentsü nung lungseteper. Iba yimyi teben ya kanga taji nütsü aser tereprangtsü tajung asünung, ibai arer leper aser süchir temiang anur yimyi ozübo koyai kanga junga sübutsü nung pa teben agi azü aza sübur pela süta amang sangwa tsüngda nung ozü ajak sakdakja ola tajung agi ayimokja senzür ta jembir. Saka koyabo pa teben mejungi yanglutsü nung kanga jashi aser tanü tashi pa yimyi ozü tebenji bushia metepsatsür. Aji asünung yimyi ozüji tebenji ketsü nung sü agi jungjunga aleper kümdanga ayur. Ano ao pongdang nunga jungjunga asenoka ayur. Tsüraburi koya teben ya lenmang aika nung tatishitsüsa amshir. Tatishitsü agi kodang tulur tashir mesüra taka taiter kari tashiyim agi mapa tamajung inyakba atema parnok anema ken o jembidir, parnok sentsü ajanga nisungtemi ochi o jembidir arendaker. Aser ken oji jembia jembia o tulu to agi tila küma atemer. Idangji nüburtemi ken o to koya teben lak mirep ama dang temogo ta jembir. Anungji kechi tensa aruti aruaka metemer asoshi tajung dang inyakang. Aji mesüra tsükchitep atentsü ana nung lir, kanga pelar.